Marta agus fáilte seachadú déana. Smis gráine agus nídíine lem tá Ruan agus tá muid duna paintáil ai. So Ruan, cen ai bhil leata? Robot. Robot, whoa, béis sin íontach. Ní mór rud í tasal, díra cúpla paintáil, scúb nuró, cúpla spúnte, beag an isce agus tá muid réile tasú. So an chéidir dat dinta amsa hanhéin, ná tá hééis beag an bán a chud leach go éidir Ruan mar ecinn si bete. Ar tíh se is mar an tiile chuir an go seaach beag ganín. Bán breáláidir mar sin. Agus an chéidir eile dhéanas me níos sin, ná tá an beag an dá aige de úsáid, anas go mé se breanú breáúil. Nachá. Nis. Mar sin, seaachta se sin amach breáláidir mar sin. Currn tuair sin leag an éidir ar fad. Hús ar más mar sin. Ar na súla. Agus léir cynniúla se sinna. Agus an chéidir de líonas muid ná, fa muid scúbín beag tannaí agus muid chun imlína dubh chuir. Nis mar chasan tú éidir mar se. Muid chun lína dubh ar síos lár mar sin. Mar chun líana beag an níos láidre. Mar sin. Síos an báil ar fád síos. Mar sin. Síos ar de frúnín, ar de bhéilín. Mar se. Síos bunsnig. Sin leag an éidir, agus sin chun ilína ar hímpel, an báil ar fád, mar chasú le an mach tí sin. So hímpel mar se. Síos sin. Báil ar fád síos se. Agus hís, binsmig. Sus, mar sin. Agus inis be písa spray angata, féidirling línta a haringt éanacht is mí leat, so cum ceanháinna te. Mar sin. Agus tá chun cúpla spotíní beag a chur mar sin. Agus tá chun cean eile chuir mar seo. Sus mar sin. Agus tá chun písa chuir char. Béal mar seo. Sus mar sin. Agus tá chun lína chuir nát bhfuil an lipa críoch nó an sin. Tá chun cúpla fiacail chuir sechan mar bach ar robot nachcha. Tá sé cool. Agus má chun spot beag a chuir te. An sin. Má chun lín eile má chas na éidir amach a tíobh sin. Lína tíireach tras na sin. Síos mar seo. Agus mar sin. Chun cúpla bólta beag a chuir seach te freisin. Mar sin. Mar sin. Agus beidir ceanna le thsúla te. So, ná tá na málín sin, gáil sé lína sin. Síos taobh mar seo. Cúpla bólta thusa te. Agus beanna te sin nídach. Nes an rudí anas muid inis, ná chuir muid beag an glisreid. Cosú leis an robot. So, go seaach amach. Má hall bheas go seach le mo bhéid leis an airgad mar sin. Tá chun chuir cúpla áit an seo. Chasú le nína amach sin. Mar sin. Agus thusa te. Mar sin. Agus pearcan dhéanamh le sinna. Agus brealaíonn tú cos robot. Tá sé nídach. An siimplí, be sé péin ná íon Somália. Sné go fólí. Slán. Tá cos robot ba chuin.